Good morning, my lovely students. How are you? Are you fine today? Today, إن شاء الله, we are going to continue with our exercises. اليوم إن شاء الله رح نكمل مع تماريننا page 44، بصفحة 44، صفحة 44. Open your class book on page 44. A أو لا، write activities. A، read and write check or cross، نكتب صح أو خطأ. Is the underlined word used correctly or incorrectly؟ رح نحط صح أو خطأ جنب كل كلمة أو جنب كل phrase، إن كانت باستخدامها الصحيح أو غير الصحيح. Tom had give a presentation in front of the class. Excellent، صحيحة. Give a presentation، أخذنا ال expression give a presentation. Is it correct? Sharks live in water and eat fish. أسماك القرش تعيش في الماء تاكل إيش؟ ال fish، صح ولا لا؟ Correct. The assignment that teacher gave us was very challenging. قلنا إيش ال assignment؟ Assignment يعني مهمة أو يعني واجب. The assignment the teacher gave us was very challenging، كان يشكل تحدي. Excellent، صحيحة. Number 4، the barbecue had vegetables and soup. الباربيكيو فيه vegetables و soup؟ No. Is it incorrect? Henry wants a recipe for German chocolate cake. Recipe، هنري بده وصفة لل German chocolate cake. Yes. Is it correct? Excellent. B، read the chart and complete. هون بحكي لي إنه عندي هدول ال chart، عندي هذا ال chart، جنب كل chart في صورة شخص، اسمه، بعدين الإشي اللي هو بده يفضله. فأنا بدي أعمل polite request، أنا بدي أعمل polite statement. بقول لي بدي أعمل polite statement من اللي هون موجود. أول وحدة is done، حط لي صورة جوناس. جوناس بحكي لي I would prefer a burger، I would prefer a burger please. قلنا بس أعمل polite statement بحط ال subject، بعدين بحط ال modal would، بعدين بحط ال stative verb like أو prefer، بعدين بحط ال complement، بعدين بحط فاصلة، بعدين بحط please. تاني وحدة، تاني وحدة حط لي ناتالي، ناتالي وجنبها صورة عصير ليمون. ناتالي بتحكي I would prefer lemonade please. بعدين عندي صورة آرون، آرون bagels، آرون بده ال bagels. I would prefer bagels please. بعدين عندي صوفيا، صوفيا جنبها صورة milk، a glass of milk، جنبها صورة glass of milk اللي هي كاسة حليب. صوفيا بدها كاسة حليب، فايش بحكي صوفيا؟ I would like prefer I would prefer milk please. Okay, the last one, Felicity. Felicity حاطة جنبها waffles، جنبها waffles. ايش احط الوافلز؟ ايش بحكي؟ بحكي Felicity I would prefer waffles please.